Me mo bizin souligne sirtou ki mo pe pran sa fonksion la dan enn kontex d'extrême tension ant le poste de Speaker et le poste de leader de l'opposition. Ena bann ti problem o nivo de lopozision parlmanter, le manm, me mo konpran bien, dapre tou regroupman ki mo'nn gagne, ki ena donk enn dezir de resoude lopozision parlmanter, travay ansam, kontign travay ansam kom avan, e sa se extrememan inportan pou nou pei, me ena osi sa fon de tansion ant le Speaker e la fonksion de leader de lopozision. Mo bizin dir ki mo premie dezir, se konpletman wipe the slate clean. Netway tablo la net, nou rekoumans sur une nouvelle page avec le Speaker de l'Assemblée nationale. Nou donn li so ran, nou donn li so dignite, an esperan ki li pou fer parey au poste de leader de l'opposition. Donk nou wipe, nou koumans sur une nouvelle page e mo pou fer tou zefor neseser posib o debi de sa manda la pou ki nou kapav gagn donk enn relasion rezonab avek le Speaker, le Prezidan de Lasanble Nasional, sirtou avek mwin d'animozite ant sa de post konstitisionel la. An partikilie, kifer mo pe fer sa? Parski li extrememan inportan ki le leader de lopozision azir avek efikasite. Azir avek efikasite, determinasion, san per ni frayer, et cetera, ni faver, sa se kler, me fode li efikas, sa post la. E se pou sela, donk, nou pou esey fer nou maximum pou ki nou kapav rann le post osi efikas ki posib. Mo bizin la tir sapo, rann omaz a mon predeseser Arvin Boolell, ki finn touzour enn bon kamarad de tre long dat, pou le travay ki linn fer, me osi le fe ki linn bizin andir boukou, boukou de problem. E donk la, mo panse, mo espere ki nou pou kapav evit sa. Se pou la demokrasi parlmanter, nou pou seye. Me mo pou montre klerman ki mo fer mo mie, e nou a gete ki so rezilta ete. Biensir, nou pou ena touzour enn fallback position. Mwa, mo perswade ki pandan sa period la, sa kat parti politik la pou revinn ansam. Ki ena kom diferans ant nou? Pena gran soz. O nivo program, pena preske okenn diferans ant le kat parti politik. Tou program preske parey. Nou finn dir ki se sera le leader du parti, un Premier ministre présenté par le Parti Travailliste. Donk, la sel soz ki nou ena pou regle avan eleksion zeneral, se sa. Sinon, pena, e fode ou vreman kouyon mem pou pa kapav regle sa ziska dan 4 an. Donk, fer nou konfians, nou la pou nou kapav, nou tou realize ki enn lalit a trwa, li pou dezastre, e fer nou konfians ki ziska leseans, nou pou trouv enn solision a sa. E mo rapel zot ki nou pa kapav fer enn lomlet si nou pa kapav omwin fer enn tipe disruption dedan. Mwa, mo konfian. Ah wi, mwa, mo konfian. Parski, kouma mo dir, pena gran soz ki separ nou. Epi se pou sela osi ki nou bizin evit atak nou kamarad. Parski fode dir osi ki Navin Ramgoolam, se kelkin ki finn kontribie ar pei. Se kelkin ki finn zwenn bann gran de se mond. Donk, fode pa dir osi ki si demin li pa Premie Minis, li pa pou ena okenn rol, gran rol a zwe. Fode pa osi nou sa, mo bizin dir, mo redir ki li finn enn bon Premie Minis, enn gran Premie Minis, ki li finn malerezman sibir boukou de character assassination, boukou de mesanste, me nou ariv sitiasion ki nou arive azordi.